Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. Пӱӱнгі интернет тузында прай кирек искіріглерні паза книгаларны компьютер хоостыра таап аларға чарир. Андағда кем паза ниме ӱчӱн библиотеказар чӧрче? Таштыптағы ӧӧн библиотеканың тоғынҷылары аалдағыларға библиотека уғаа тузалығ полчатханын таныхтапчалар. Пу кӧзідіг 2012 чылда даа суурылған полза, мындағы тоғыс ідӧк ле кирексіністіг полча. Пістің хазна, хайди полза, книга хығырар кирекке, библиотекалар тоғызына хайиин айландыр сыхты. Книга кізінің чуртазында піліс сыны, тархыны хайраллапчатхан ӧӧн тӧстег полчатханын пӱӱнгі кӱнде сын оңдайнаң паалал сыхты. Кемнер ол чоннаң тоғыс апарчатхан улус? Пӱӱнгі кӧзідігде танызарзар. Пӱӱнгі кӱнде Таштып аймааның ӧӧн библиотеказы кӧп нимее махтан полар. Тиксі республиканы алза, кинделер чыындызы наачылалчатханы мында иң не пӧзік синде. Аймах администрациязының полызиинаң чыл сай 200 000 салковай ахча позыдылча. 40 000 салковай ахча аймах газета-журналларны алар оңдайны пирче. Таштыптағы библиотеканың 85 чазына килкім тыхтағ иділ парған. Федеральная программаҷа кӧп тоғыс иділче. Аның устағҷызы Наталья Васильевна Дубровина позының 20 азыра кізіліг чайаачы ӱмезіне поғдархапча. Библиотекарь тоғызы ол чоннаң тіл алызар часкалығ ӱлӱс тіп ӱлесче устағҷы кізі. Постың чир-суунаңар кӧп хабар чыылча алынҷа пӧлікте. 88 чылдаң ала тоғынчам. Аның алнында, ниме, аалда тоғынғам. 50 чазыда, 82 чылдаң ала 88 чылға дейін, анаң пеер Таштыпсар килібіскем, мында тоғынчам. Хайдағ пӧлік сірернің пу? Пу ам пістің краеведение адалча. Пу халғанҷы времязында найлы кӧп кізілер айланчалар. Пос чирінеңер піліп аларға, Хакасиянаңар, пос аалынаңар. И килісче, ниме, пістің материал даа чоғыл. Анаң піс аны ам ханҷа чылдаң ала, мин уже 10 чыл мында, уже пу краеведениеде позым прай материалларды чыыпчам. Пу библиотека хаҷан даа хығырығҷының аарлазынаң тузаланча. Мин библиотеказа удаа чӧрбинчем, но прайда пір хати кіріп килчем. Книгалар мында, мағат книгалар, романнар, классика, хынчам хығырарға. Ниме, мында пу пособиелер пар. Минің палаларым студенттер, оларға пособиелер кирек. Мында пірее пособие табылчабыс ещё. Палаларым тоже библиотеказа чӧрчелер, ікі хызым. Ну, и мин хынчам книгалар хығырарға иирде тоғыс соонаң. Хайди санапчазар, амғы туста чон чахсы асхынах хығырча тіпчелер. Но сірер андағ даа полза чӧрчеттірзер. Асхынах хығырчалар, ам в основном компьютер, телевизорлар. Мының алдында библиотеказа кізілер кӧп чӧрчеңнер. Мин ӱгренчең тузымда библиотеказар, ну, неделяда ікі хати чӧрчеткем. Прямо тӧртер книга алып алчатхам, хығырчатхам, мағат хығырчатхам. Ну, ам иди тың удаа чӧрбинчем. Пу библиотекадағы тоғынҷылардаңар ниме чоохтап пирерҷіксер? Уғаа тың чахсы персонал, внимательныйлар, и ручка суразаң пирчелер, и листочек. Внимательный персонал, чахсы персонал. Пу чылда Таштыптағы ӧӧн библиотеканың тоғызына 40 чыл пир салған пайрамнығ чазын таныхтады Ирина Гавриловна Медведева. Кізі позының орнында киреен ӧтіре пілчеткен ус. Танығлығ чазына олаңай тоғынҷының устағҷы орнына теере ӧскен. Пастап Кансктағы библиотекарьлар техникумын, анаң Кемерово городтағы культура институдын тоосхан. Халғанҷы чылларда Ирина Гавриловна олғаннарның литературазынҷа методист тоғызында. Хыстар парчатханнар Канскта, мин оларбаң парыбысхам. А вообще мин книгалар хығырарға хынчатхам. И Литературанаң мин чахсы полғам школада. Ну, вот, иди парып, анаң кіріп алып, ӱгреніп алғам. Анаң 73 чылда килгем тоғынарға пеер, пастап аалда тоғынғам 3 чыл. Анаң пеер алып алған районный библиотека, анда даа полған. Тоғыс сала, ну, ол времяда, пӱӱнгі кӱн, ниме, пасха арах полған тоғыс. Хығырчаң кізілер полғаннар, конечно. Телевизор чох полған анда даа. И кізілер маңзай килчеткеннер книгалар хығырарға. А анаң соонаң уже, хаҷан телевидение пошло, ам компьютерлер, чон килче, конечно, но, может, един айдаң килбинчелер. А книга хығырары ибдең парча полар, я? Улуғлардаң кӧр. Ну, пастап ибдең сығара. Хайди іҷе-пабазы, хайди хығырчалар, тоңмалары, улуғлары. А анаң уже библиотеказар пала чӧрче. И алнында вот тігӱчелерде книгалар, может, даже аалда даа іҷелері, пабалары алғаннар, ам же алып полбинчалар, книгалар аарлығ. И палаға лучше килерге библиотеказар, мында кӧріп аларға, алып хығырарға книгаларны. Ирина Гавриловнаның чолын пасчатхан хайзы ӱгренҷілері пу ох библиотекада істенчелер. Наталья Концичакова ӧлең чазыдаң сыххан кізі чуртаста библиотекарь тоғызын таллап алғанына пірдее хомзынминча. Улуғ арғызын аарластынаң на адапча. Ам ол полбаан полза, Ирина Гавриловна, мин мында ещё пілбинчем, хайда тоғынар идім. Ол техникум тоозыбысхан Кансктағы, Таштыпсар килген тоғынарға. Пастаан тоғынарға пор аалда. А ол ӧлең чазыда, ниме же, ӧлең чазының андары, анаң парчат пістиге кірбелче же. А мин ещё кічіҷек полғам, школаға чӧрчеткем. Ам сағынчам, ол тоғынча библиотекада, мин тоже библиотеказар парам. И ол полбаан полза, тіпчем, Ирина Гавриловна, минің чуртас, может, совсем пасха полар иді. А мин ӧрінчем, что ол индіг кізі табыл парған, чӱрекпең, прай позының чӱрегінең тоғызынға пирче. Аның хоостыра мин техникум тоозыбысхам. Анаң соонаң Кемероводағы университет тоозыбысхам. Ӧрінчем анаң, что индіг мин наставник полған. Прай, прай полыс пирген. Мына піди кӱннің теедек позының хынған тоғызынаң айланча ибінзер Ирина Гавриловна. Хайди ол тіпче, тоғыс ибі, ибі тоғыс. Іди пілдірбин ирткен аның чуртас чыллары. Библиотека тоғынҷызының тіспен істенізі кӧп аймах аарластығ пічіктернең таныхталған. Оларның аразында иң не пӧзік паалығ Россия Федерациязының культура министерствозының пічии. Ікі оолның іҷезі, ибде дее сым одырбас кізі. Хазых ла читкен полза, ол ам даа кӧп нимее хабынарҷых. Тӧреен, ӧскен чирім мин Хорлағыс, Хазах аал. Андох тӧрт класс тоосхам. Іҷем мині чағыстаң ӧскірген, абам эрте ӱреен. Анаң Таштыпта, вот, нинҷе чылда, как, пис классха килгем мында, интернатта чуртаам. И 10 класс мында тоосхам. Анаң ӱгреніп, тоозып, Канскта пеер ох килгем, Таштып районзар. Порда чуртаам 3 чыл. Анаң прай 76 чылдаң, вот, прай чуртазым Таштыпта иртті. Ну, ікі оол мин. Порда чуртаам, андох ирге парғам, Медведевтер, Медведевтің ооллары полған. Ну, хайди даа чуртарға киліспин, ол ӱреен, чиит ӱреен. 22 час полған аның ӱреен. Вот. 23 даже. Ну. Палалар нименең айғасчалар? Хайди киліскен сірерге чуртаста оларны азахха кӧдірерге? Ну, идӧк ӧскеннер, мында пенсия алғам. И, ам улуғ 37 час тол парған. Позының семьязынаң чуртапча. Палалары пар. Постаңнар. 15, 17 частығлар, внуктар. А кічіг оолғым, ол ещё хонмаан, хада чуртапча, тоғынча и ӱгренче. Вот, заочно ӱгренче. Хайда? Абаканда ХГУ-да, ниме, финансист. Вот. А улуғ че ниме? А улуғ мин шофёр. Палғапчам, и крючокпаң палғапчам. Вот удурып алып. Паза ниме, індіг тоғыс ит полбинчам, но палғап одырчам, удур салып, чиис ит салчам. Кізіні тоғыс чазапча, алай ба кізі хынған тоғызына кӱзін салып, аны толдырча. Анзы даа, мынызы даа Ирина Гавриловна килістіре сӧстір. Тигілек иблерні ыраххы тустарның танығларында кӧрерге чарир. Анзы тадар иблері иң пурунғы чурттар полчатханын киречілепчелер. Пӱӱнгі кӧзідігде піс тадар иблерінің кибірлерінеңер чоохтирбыс. Піске пу кӧзідігні тимнирге полысхан ӱчӱн Улуғ Хуртуях тас музейнің наука тоғынҷызы Леонид Горбатовха улуғ алғызыбыс читірчебіс. Пӱӱнгі кӱнде дее Хакасияда наа тадар иблері пӱдірілчеткенін кӧрерге чарир. Кем дее тынанарға, чайғызын чуртирға ол пӱдіріглерні итче, піреезі тізең чыл тооза мындағ тураларда чуртап парчалар. Улуғ Хуртуях тас музейнің туралары аразында иң пастап кізі хайиин тартча пу иргі тадар ибі. Нинҷе тӧл мында чуртады ни, нинҷе чон аның иркінін алтады ни. Ой, пу ибҷекті чоохтаза, уғаа піске дее ӧріністіг. Ноға тіңер, пу ибҷек пастағы, музей азылғанда пастағы улуғ сыйых полған. Мыны Боргоякова Графина сыйлаан, пу Чӱстӱгешевтернің хызы. Пу ибҷек чахсы хоныхта пӱткен. Піди санастыр кӧргенде, 1896 чылда иділген полтыр. Ол ханнар тузындағы. Сибирьдегі чоннарның чабал нимені арачылир ӧӧн танығларының пірсі кик мӱӱстері полчалар. Пу мӱӱс кӱнні таныхтапчатыр. Чарых кӱн. Мындағ чарых чайаачы чіли. Аннаңар мыны ӱстӱне сас салҷаң полтырлар. Пу устуғларына чабал ниме урун, чабал кірбес. А піди нимезілерінің хоос чіли чайылча нооза. Хоостарынаң кӧрзе, кӱн хайди сусталча, ол идӧк сустал полдырзын тіп. Аннаңар постарының иблерінге айна чабал сыынмазын тіп, чарых чуртас чуртазын тіп, мындағ ниме иб ӱстӱне сас салғаннар. И иркін ӱстӱнде турҷаң. Иркін — улуғ кибірліг орын. Полған на нимезінің ээзі пар. Иркін ээзі пар ох. Иркін ээзі пісті оғыр итпеске тіп ӱгретче. Мының алнында замоктар чох полҷаң. Хаптырбаҷаңнар. Пірее нимедең пазыр салҷаңнар, иди парыбысчаңнар. Кізі кір сурбин албаҷаң. Хорыхчаң. Сурбин ал ползам, иркін ээзі же кӧрче, иркін ээзі мині харғабызар тіп, анаң чох хорыхчаңнар. Аннаңар сурбин ниме итпин албаҷаңнар. Иркін алтааны ол улуғ ниме, я? Иркін алтааны улуғ ниме. Ибдең сыхчатсаң, иркінге пазох паспин. Иркінге паспассаң, чолың чахсы полбас тіп чӧрчеңнер. Аннаңар оң азағынаң пурун сығара пасчаңнар. Азыра пас, анаң мӧкейіп, кӱнні, хайди чалахай кӱнні удурлап, пазырып алып, анаң чол пастаҷаңнар. Аба тырғағы, айазы чурттың иң кӱстіг арачылағҷыларының пірсі. Піс амды иркін алтып килдібістір. иртен алтап килгебіс, че піреезі сизінмин дее халған полар, я. Иркін ӱстӱнде аба холы пар, аба тырғағы пар. Хас-хаҷаннаң пеер ибге кірген кізіні, хайдаң кізі кірче, пірдеезі пілбинче, хайдағ сағыстығ кірче, тоже пілбинче, я. Иркінні паспас кирек, ноға теңер. Пу ибҷекті піс пеер кӧзірчеткенде, ходырғабыс піс аны прай, прай, ну, чым прай аларға, пір дее нимезін тастабасха. А ол Аграфена сурынған. Мин, тіпче, пір ле ниме сурынмалим, тіпче, мыны кӧзірчеткенде. Иркін, тіпче, нимезін албаңар. А ноға албасха, анаң чоохтаан. А іҷем піди тіҷең, тіпче, пала ибде тӧреҷең, ибҷекте тӧреҷең. А, тіпче, пала орнын, тіпче, иркін алтынзар чыып салҷаң полҷаңнар. Аннаңар, тіпче, мының алнында, тіпче, тайғада чуртаза, ибҷектернің орыннарын, тіпче, алтындағы, тіпче, нимелерін халых салҷаңнар, тигбеҷеңнер. Че кирек полза, тіпче, иркін нимезін халых салҷаңнар. Анда пала орнын чығҷаң полтырлар. Аннаңар иркінге ниме итсе, улуғлаҷаңнар иркінні. Ол тігі чирдең палғалыстығ ниме. Иркін ээзі оғырдаң хайраллаҷаң пу чурт ээзілерін. Анаң паза чоохтаза, палаларны иркінге одыртпаҷаңнар. Азахтаң даа турғыспаҷаңнар, улуғлап, арығда тударға харасчаңнар. Ол харғабызар ниме итчеңнер. Хыстарны пол чуғза, сыбырза, иркінні сыбырбин халза, чуғбин халза, холың хурғап парзын тіп, иркін ээзі харғир тіп хорыхчаңнар. Иркін алтап ал, анаң ол кізіні пу ӱстӱзар хинзер алдыра ағылҷаңнар. Ӱстӱзар хинҷе. Алтызар хинҷе нимес, ӱстӱзар хинҷе апарза, анаң пу стол пар, стол пазынзар одыр салҷаңнар. Анаң адын даа сурбин, хайдағзың даа сурбин, пурун чай пирҷеңнер. Абазы одырҷаң стол пазында, тӧрде тигі бе, аның кистінде улуғ оолғы одыр салҷаң. Кізі чай ізіп алза, потхы ізіп алза, анаң на сурастырғлапчалар. Сірернің хайдағ суғ, хайдағ суғдаңзың, тӧлің хайдағдыр, родың хайдағдыр. А піди, ну, харахтаң кӧрзе, я, ну, кӧріндіре полчатпас па, ипчі кізілер хайынчатхан тиріглер алтызар хинде, ир кізілер хайынчатхан тиріглер ӱстӱзар хинде. Аннаңар иди адапчалар: алтызар хи, ӱстӱзар хи. А че чиит ирепчі узуза, олар пӧзік кроватьта узуҷаңнар, чабын алып. Аннаңар ноо ниме полча аның кистінде, хайди олар полчалар, хайди хойбаңнасчалар ба или амыр чатчалар ба, кізі пілбеҷең. Палалар кӧрбеҷең андағ нимені. Вот ол тоже орта ниме полар, кізі хорыхтапас ниме. Ӱстӱзар хинде хас-хаҷаннаң ис тутчаңнар. Ис тізе, ну, ис пай тіпчелер. Аннаңар мындағ хамнарның чооғында пар. Ис пайың, пик хазың, пик хоның чахсы ла ползын тіп, ис пай, ол суғ ла нимес ис, ол ис достаток полчатпас па, богатство полчатпас па. Аннаңар мында абдыралар турча, мындағ музыка тиріглері турча, ол кӧртізе ортымах чуртапчатхан кізілерді. Аны ассаң, анда и кибізектер, и торғалар, и пірее ассигнациялар даа полар тіп айабас. Орай пу пайнаң палғалыстығ кибірлердеңер. Пу ибҷек істінде 11 пала тӧреен. 11 пала тӧреен. Нинҷе хазыхтығ кізі полған, я. Пала тӧрет палаға тоже оой ла нимес, хазых поларға кирек кізі. Кізі хазых полза, анаң на пала тӧрепче. Пала тӧрезӧк, орған хыринда мындағ пу пай илтір салҷаңнар. Пу пай илтір салза, а тӱбіне торбас салыпсаңнар. Ол торбас сыхты тарт парыпсаң, хуруғ ла халҷаң. Палазы тее чітсе, хуруғ халҷаң, ис чох полҷаң. Анаң хайди улуғ ағаларының киптерін сойып, кизіп, анаң аны ораҷаң, паланы ораҷаң полтырлар. Ол, ну, хайди піс пӱӱнгі кӱнде ваннаға чуғбаҷаңнар, хайахтардаң сӱртілҷең полтырлар. Хысхызын кӧбізін ӧрке хайағынаң сӱртілҷең полтырлар, мурс хайағынаң сӱртілҷең полтырлар. А чайғызын полза, сметана, мындағ сӱрткі тіпчелер аны, ол сӱрткідең сӱртіліп салҷаң полтырлар. Чуғбин, суға тың хынығсыбаҷаң полтырлар. Анаң пу мында салып, пу пай ит салза, пастап пала орнына пеер или тӱгі салыпсаңнар, алай ба одын киріп салыпчаңнар. Анаң ӧтіп, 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 іди итсе, ол тоғар ас парҷаң. Ойлапсаң, тӱгелері, алай пір салыпчаңнар пірееде, пір сығар ойлаза, анаң че, айны паза палаға тыынмас тіп, кимірбес, сен кимірбес, анаң пала салҷаң полтырлар. Анаң мында пу пайлаҷаңнар. Сарнап ала, піди чайхап ала, пала мыннаң сығар ӧсчең полтыр. Кӧйчеткен от — ол чуртас. От инені азыриры иң улуғ кибір. Иртен турзох, іҷезі, улуғ іҷезі, пастағы чайды пызырып алып, анаң чай ӱстӱн, ол пірееде кӧбіктең машиназы, чай ӱстӱн анаң отха салыпчаң. Анаң иркінге салып, анаң ізік алып, азып тігзер чайҷаң. Чалахай кӱн ползын тіп, чалахай кӱн удурлап. А пу ибге кірзох, килін кізіні, наа ла килін кирче, я, аны улуғ хазиназы кирче. Хазиназына хада пар, олар от ибір парчалар. Ӱс хатап ибірчелер. Отты ибде ипчіліг азыраҷаң. Отты азыраза, ибдегі, аны пір кізі полҷаң. Ээзі, пір кізі полҷаң. Улуғ кізі пар полза, улуғ кізі азыраҷаң. Ну, бабушкалары, тегі пағалары ба, олар, ууҷалары, олар кӧрҷеңнер. Анаң ууҷалары палаларын ӱгретчең. Хызын ба алай килін ӱгретчең. Тадар ибінің алтынзархы сари. Вот, ибҷексер кірзе, я, пірдее час чоғыл. А хайдаң мындағы чон кӱзнекте чоғыл. Мындағы чон хайдаң пілҷең, хайдағ туста, но ниме идерге. Вот хайдаң сағынчазар. Мин піди сизін салғам. Кӱн хоостыра, кӱн чолы хоостыра. Мында пастағы кӱн, чайғы кӱні, иркіннең пу чарым одағға читіре чарып килче. Анаң іди чарып килзе, иртен пасталчатхан таныхталча. Анаң кӱн тӱнігінің ӱстӱнҷе пу орғаны чарытча. Саңай турҷаң тус килді. Анаң олар турғанзох, анаң пу кӱн чыл парыбысса пеер алдыра, пу ӱлгерізер. Мында чарытса, че иб істінде хайынҷаң тус килтір. Азыранҷаң, тоғысха тимненҷең тіп. Анаң мында ол кӱн чылып одырча, піди пу хайди парза, ол идӧк чылып одырча. Пеер алдыра полза, азыранҷаң. Орта кӱн азыранҷаң тіп, орта кӱн азыранҷаң тіп, тузы чит килді тіп. Пу тістерге, я, килзе, орта кӱн азыранҷаң тіп, ниме, тузы чит килді тіп. Мына пеер алдыра турыбысса, иб істінде хайынҷаң тоғыс килді тіп, анаң кізі пілҷең. Сын тадар иб істінде, ибҷек істінде тегі пілдістіг ползын тіп, ибҷек тіп адирбыс. Тӧстер пар полҷаң. Ол тӧстер пір пулиинде чатчаң, а пасха тӧстер пасха пулиинде чатчаң, а пір тӧсті ипчі кізі азыраҷаң, пір тӧсті ир кізі азыраҷаң, пір тӧс, ниме, тимір хоғдыраза чуғынҷаң, а пасха тӧс, хайди, ниме, мат тіп чоохтапчалар, матершина сӧстең айланза чуғынҷаң полтыр. Андағ, аны, а полған на пулуңда позының ээзі полҷаң, ол тӧс. И ол тӧсті хайраллап одырарға кирек. Аннаңар син кӧп полҷаң. И син аны оңар полбин пол, ну, айабас тип тее парасың. А ол, может, харғапсаға сині. Аның ӱчӱн чочынҷаңнар. Син, оолғым, пеер паспа. Или син, хызым, анда паспа. Но пірееде полҷаң иди, кӧні чоохтаспас чон. Хакастар кӧні чоохтаспас чон, ибіртее чоохтасчаң. Ир кізі, ну да ниме иткен, иткен, мында мылтығын арығлап, порох салып, мында капсула нимелер сас алҷаң. А пала кӧп нозы. Пала кӧп. А палалар пеер тигбезін тіп, ол станын піди салыпсың. Стан, абазының станын алтабасха кирек. Ну, кем-де хығыр парыпсың аны. Палалар кӧп стан чатча. Пӱӱнгі палалар тибізер аны. Мының алнында палалар андар парбасха, андар паспасха тіп пілҷеңнер. Мына чардых чарыл парды. А ноға таңар оларды ох хайраллирдың ӱчӱн. Тӧстер пар полҷаң, ол тӧстер пірееде харғыптассың. Или пілбин полып, тип парзаң, анаң, может, ещё пірее ниме пол парар. Алай ба абазының мында, может, устығ пычах нимелер пар полҷаң, или мылтыхтар, хайди, тирігліг. Аны тигбезін тіп, иди хайраллап одырҷаң. Ана хорғыстар пар полҷаң. Анда парба, мӧӧс ӧс пирер, пеер парба, имҷек ӧс пирер. Тура ээзінең анымҷохтазары. Ну, аалҷыларда кірзох, хайди парыбысчабыс, айланып ла сых парыбысчабыс. Ибҷекте мының алнында иди чарабаҷаң полтыр. Ибҷекте пу ээзілерін улуғлап, піди кистінче парып сығарға кирек полҷаң полтыр. Че чоохтазып алтыбыс, иптезіп алтыбыс, таңда тоғас тілибіс, анаң ағыринҷек, ағыринҷек, анаң алтып, иркін алтып сых парыбысчаң полтырлар. Піди пилдең айланып чарабас полҷаң. Анаң на айланып парып сығарға кирек полча. Пӱӱнгі кӧзідігде піс сірерге тадар ибінде тудынҷаң оңдайлардаңар чоохтадыбыс. Ол кибірлер пурунғы ӧбеклерібістің хыйға сағыстары, чонның чӱзерлеп, муңарлап чыллар чыылған чуртасха кӧрізі, пілізі. Оларны тудынғаны полған на кізіні пайыдар. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.